Ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, Адыгэ ТВ шоу къыбгъэдэкӏыу дынывохъуэхъу. Етӏанэгъэ пӏалъэ узыншэу Алыхьым псори фынигъэс. Дэтхэнэ зыми къэвнэщӏар къабылу Тхьэм фӏих. Гуфӏэгъуэр фи куэду, гузэвэгъуэр фи мащӏэу Алыхьым фи гъащӏэр фигъэхь. Дэтхэнэ зыми бын зиӏэхэм бын гузэвэгъуэ Алыхьым фимыгъэлъагъу. Ди адэ-анэхэм нэхъ лъапӏэ диӏэкъыми, дэтхэнэ зыми Алыхьым фхуигъэузыншэ, илъэс куэдкӏэ узыншэу Алыхьым къыфщхьэщигъэт, зимыӏэжхэми ахърэт нэхур Алыхьым къарит. Дэнэкӏэ зывгъазэми, фи мурад Тхьэм къывигъэхъулӏэ.